Ministériu Saúde hala'o formasaun sistema informasaun ba pesoál saúde sira kona-ba programa violénsia bazeia ba jéneru, hodi hasa'e kapasidade fornese saúde nian. Atividade formasaun ne'e realiza iha salaun ETDA Hudilaran, segunda-feira, loron 12 fulan Fevereiru tinan 2024. Doutór Nasionál Apoiu Saúde Primária no Família, Noel Gama Soares hateten, formasaun loron rua ne'e halo diskusaun kona-ba oinsá mak bele apoiu Ministériu Saúde, liuliu bainhira hasoru problema ruma. No formasaun hanesan sei hala'o mós ba pesoál saúde sira ne'ebé daudaun ne'e hala'o servisu iha baze. Ohin loron, ami hamutuk iha ne'e, loron rua, sei diskute indikadores importante sira ne'ebé sei hamosu iha sistema informasaun saúde Ministériu Saúde nian, para bele apoiu Ministériu Saúde kuandu iha informasaun ne'ebé di'ak para aban-bainrua bele foti desizaun ne'ebé konkretu ba iha problema ne'ebé ita hasoru. Depois formasaun ida-ne'e mós, agora daudaun ami sei sharing entre ami ne'e, depois kontinua fali ami sei fó formasaun ba iha profesionál saúde sira ne'ebé servisu iha baze, para sira bele hatene katak indikadores importante ne'ebé iha Ministériu Saúde liuliu ba iha programa violénsia bazeia ba jéneru, ne'e indikadores saida de'it para depois informasaun sira-ne'e ita bele rekolla husi fasilidade saúde. Hanesan parseiru prinsipál ne'ebé tulun Ministériu Saúde, reforsa pesoál saúde sira hodi responde ba iha asuntu violénsia bazeia ba jéneru. Saúde ne'e responde ba kauza violénsia bazeia ba jéneru. Ne'e disputa ke ona, katak iha barak ne'ebé ke fó ona, investimentu barak fó ona em termos de kapasitasaun pesoál saúde sira, estabelesimentu ba infraestrutura sira nesesáriu para atu bele responde ba kauza violénsia bazeia ba jéneru. I ohin ne'e marku importante ida tan, ita konsege integra duni sistema kolesaun de dadus ba sistema saúde i konsege reforsa kapasidade saúde atu responde ba kauza violénsia bazeia ba jéneru. I ha'u hanoin, apezar de ne'e hanesan projetu ida husi Fundasaun Seporte mós, através de UNFPA, depois possibilita ami halo kooperasaun di'ak ho Ministériu Saúde. Enkuantu totál pesoál saúde ne'ebé maka partisipa iha formasaun loron rua ne'e hamutuk 20 resin. Reportajen Celestina Falo, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.